Pathian khawngaina kan chunga vawiin February ni 7, chawlhkar hmasa ber kan lo thleng leh ta a. Hei Mizorama lama te chuan inkhawm, kohhran inkhawm pangngai an inkhawm thei tawh a, keini erawh kan la inkhawm thei lo va. Tihian live sermon kan han nei leh dawn a ni a. Vawiin kan ngaihtuah ho tur chu Bible chang lar lutuk mai a ni a. Chanchin Ṭha pali ten an ziak vek a. Chu chu enge kan tih chuanin mipui 5000 hrai chungchang kha a ni a. Tichuan vawiina kan thupui tur hi nangmahniin ei tur pe rawh u tih kan thupui tur a ni a. Kan chhiar tur Mathaia bung 14 chang 16-ah chhiar ang. Isua erawh chuan an hnenah, "An kal bo a ngai lo ve, nangmahniin ei tur pe rawh u," a ti a. Tichuan, Chanchin Ṭha Johana bung 6 chang 8 chang 9 chhiar chhunzawm leh ila. Tin, a zirtirte zinga pakhat Simon Petera unau Andria chuan a hnenah, "Barli chhangper panga leh sangha pahnih nei mipa naupang pakhat hetah a awm. Nimahsela, mi heng zozai zingah hian chung chu eng tham nge ni ang?" a ti a. A dang chu kan chhiar tawh lo mai ang a, Marka bung 6 chang 37-ah te, Luka bung 9 13-ah te tarlan a ni bawk a. Chanchin Ṭha bu li te hian an tarlang vek a ni mipui 5000 hrai chungchang hi. I ṭawngṭai ang. Engkim siamtu kan Pathian, i hming faka chawimawi ve thei tura he kan nunna chak lo tak mai min hruai thleng a, vawiin hi nangma chawlhni thianghlim, i mite tana Lalpa i serh hran bik a ni. Aw, vawiin hian MCA member zawng zawng te i biakbuk in thianghlimah lo inkhawm thei lo mah ila, Lalpa, live sermon kaltlang tein inkhawmna hun min buatsaih sak a. Tin, chu mai chu ni lovin Lalpa, nizan aṭangin, aw, tunkar hun chhung zawngin nangin min awmpui a, thihna te, natna te, Lalpa, a lungngai mangang rum thawm te hriat tur awm lovin, vawiin i chawlhni thianghlim min hruai thleng hi kan lawm a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Vawiin a kohhran member zawng zawng te, aw, rinna chak lo te, nangin thlarauvin lo ṭanpui la, Lalpa, chhuan chham mai tur te pawh nangin lo ṭanpui la, i vantirhkoh te min tirsak la. Vawiin hian damlo natna khuma mu zawng zawng te pawh, Lalpa, i hmingin damna kan pe a, an taksa, an thlarau lama a eng emaw an harsatna lai berah chuan Lalpa, nangin lo phuhruk sak la, an chak lohna chu min lo tih chak sak la. Tichuan, vawiin i thu kan ngaihtuah tur hi thu pawimawh tak mai, hruaitu dinhmun, mipui dinhmun, family, chhungkua dinhmun a tel vek avangin, aw, i thu hi nangin mal min sawm la, ngaithlatu, sawitu ten thlarauah hlawkna kan neih theihna tura mal min sawm sak tur chein, i khawngaihna Isua Krista hming i hnenah kan rawn dil e. Kan sawi tak ang khan mipui 5000 hrai chungchang hi Chanchin Ṭha bu li ten an ziak vek a. Amaherawhchu Johana ziak erawh a danglam deuh a, a chipchiar deuh a. Aw, midang ho, Mathaia, Marka, Luka tena an ziah dan hi chu a inang deuh vek a ni. Amaherawhchu Johana ziakah ve thung erawh chuan mipui 5000 hrai hi a ziak chipchiar, a ziak chipchiar deuh hlek a. Aw, kha mipui 5000 an hrai theihna tura chhangper panga kha khawia mi nge a nih kan hmu thei a ni, Johana ziakah chuan. Tichuan, mipa naupang kan hmu tel bawk a ni. Tu ta nge a ni a, tu hnena mi nge a nih tih kha kan hmu thei, Johana ziakah chuan. Tichuan, mipuiin Lal Isua an thlahlel. A hmasa berah chuan mipuiin Lal Isua kha an thlahlel a ni. Engvanga thlahlel nge an ni ang? Thil tam tak a awm thei ang a, ama khan beisei an nei vang te, zawlnei a nih an rin vang te, aw, damna an beisei vang te, tin ama kha a hun laia mi ropui a nih vang te, aw, khatiang khan thil hrang hrang ama khan beisei tur thil tam tak awm an hriat vang te pawh a ni mai thei a. Chuvang a niang, eng a niang, rilṭam pawh hre lo khanin Lal Isua kha an zui a ni. Lal Isua awmna hmunah khanin an va kal ta a ni a. Helaiah hianin zir tur pawimawh tak mai a awm a. Isua rawngbawlna kha, khang mipui ho zingah khanin mi tam tak an ni ta, mi 5000, puitling chauh pawh 5000 an ni ta. Lal Isua bulah khan an leng vek dawn lo, Isua bul hnaiah khan an awm vek dawn lo tih kha a chiang em em mai a ni. Mahse, Isua bul hnaiah awm vek lo mahse, khang mipui kal khawm te kha, a thusawi pawh kan hre thei si lo a, i haw mai ang u ti ta sawi tur an awm lo. Eng nge niang a chhan? Tuman Lal Isua kha hawsan an phal lo, an rilṭam tur pawh an ngaihtuah lo. Amah khan beisei an nei. Keini ni ta ila chuanin, a thusawi pawh kan hre thei chuang si lo a, i haw mai ang u, inah mu ila, a nuam zawk kan ti ngei ang. Mahse, helai thu hian min zirtir chu Pathian hnathawh hmu tur leh a malsawmna chaw ei tur chuan Pathian bul hnai, Isua bul hnaiah kan awm a ngai. Kohhran chhungah kan awm a ngai. Chu chu ni. Mipui sang tam takin an zui a, a thusawi hre pha phei chu tlem te an ni mai thei. Mahse, a hre pha lo tur te pawhin an hawsan chuang miah lo. Eng nge? Isua khan beisei an nei tlat. Isua khan eng nge mawni beisei an nei. A pahnihna, zirtirten mipui an hmangaih. Helai thu bik hi chu rawngbawltute chanpual deuh bik niin ka hria. Aw. Lal Isuan zirtir a nei a, chu a zirtirte chu zirtir 12 kan hriat lar em em te an ni a. Kohhran hruaitute, aw, kohhrana chanvo neitute ah kan hmehbel deuh hlek a helai bik hi chu. Tin, a ni te pawh hi a ni deuh em aw ka ti a. Zirtirten mipuite hmangaihna chang an hria, an rilṭam tur an ngaihtuah lawk thiam. A pawimawh hle mai hei hi maw. Kohhran hruaitute, kohhrana chanvo nei, Sunday School aṭanga pastor, zirtirtu leh pastor te thlengin kan bang lo a ni. Mipuite rilṭam tur kan hmu lawk thiam ve, kan ngaihtuah thiam ve, kan hmu ve em tih hi a pawimawh khawp mai. Mipuiten Isua an ṭinsan duh si lo va, zirtirten an rilṭam an hlau si, Isua hnenah an rawn thlen. A van pawimawh em tiraw. Zirtirten Isua hnenah thlenna chang an hria, an rilṭam tur an ngaihtuah lawk thiam, mipui an hmangaih tlat, a van pawimawh em. Zirtirte hian mipui rilṭam tur veina chang an hria a ni. Anmahni zarah mipuite kha rilṭam lovin an awm a, zirtirte hi an fakawm hle mai. Vawinia kohhran member te rilṭam lova an awm theihna tura zirtirna petu tur chu kohhrana chanvo neitute hi kan ni tih kha kan rilruah lo awm sela. Keini rawngbawltu, kohhrana chanvo cheltu zawng zawng te hian kohhran mipui thlarau rilṭam phuhruk dan tur kan ngaihtuah em? Kan phuhruk sak ve em? A nachang kan hria em? Kohhran mipuite tana ṭhahnem ngai taka thlarau lam chaw dil ṭhin kohhran hruaitu tamna, chutiang ang hmun, kohhran hmun, chutiang ang mi chenkhawmna hmun chu kohhran a hlim ṭhin a. Mahni rawngbawlpuite tan pawh ṭawngṭai thei miah lo kohhran hruaitu tamna chuan maw, kohhran hi buaina in thla a zar a. A chenchilh reng a. Zirtirte khan Mipui rilṭam tur ei tur pek tur an nei em? An nei bik lo. Mahse, a thlenna tur hmun Isua Krista hnena thlenna chang an hria a nih. Chu chu a poimaw em em mai ni vawinia hian. Pek tur nei lo mahse, pe theitu Isua hnena thlenna chang an hria. Keini, kohrana chanvo neitu zawng zawng te hian a mimal tak chuan pek tur te kan nei lo mai thei. Mahse, kan tih theih ṭha ber chu Lal Isua hnena kan thlensak thei a nih. Lal Isua hnena kan dilsak thei a nih tih hi kan rilruah awm sela. He zirtirte hian an tih tur tihna chang an hria a, Isua zirtirtu an nihna angin, zirtirtu an nihna anga mipuite an chanpualah khan an hlen a nih. A pathumna, Lal Isuan zirtirte tih tur a hrilh. Zirtirten tih awm tak, rawt awm tak Isua hnenah an thlen a. Lal Isua chuan thil dang a chhang ta lo chuan nichina kan chhiar tak kha, "Nangmahnin ei tur chu pe rawh u," a ti. Zirtirte chuan an tih awm tak Lal Isua hnenah an va thlen a. Aw, anni chu saruak mai an nih avangin pek tur an nei lo. Tin, an beisei berah chuan an ril a ṭam dawn a ni tih an hriat avangin, aw, an ṭhenawm khaw hnai berah va inhnawh puar se tih kha zirtirten an beisei a nia. Chutia an beisei lai chuan Lal Isua an va hrilh a, Lal Isua chuan, "Nangmahnin ei tur pe rawh u," a lo ti ta daih mai a ni. Mihring lam tak aṭanga ngaihtuah chuan zirtirte hi a beidawn thlak ngawt ang, engmah an nei si lo, pek tur an nei si lo. Aw. Kan nei lo zia a hre ve reng sia, "Nangmahnin ei tur pe rawh u," te min ti a. A min tih dan hi min hmusit deuh a ni. Hetiang chuanin ka zui reng peih tawh lo. Hetiang chuanin ka zui peih lo. Min tih mualpho a tum a ni. Aw. Tih rilru kha zirtirte zingah pu an awm miah lo a. Chu mai a ni lo. Thu hran a hnial a, thu hran han sawi ta an awm lo zirtirte zingah. Engmah an nei lo zia an hriat chian tehlul nen, engmah an sawi lo, an lungawi lo lo. Bible-ah an lungawi lo thu kan hmu lo. Hei hian kan nunah zirtir a nei hlein ka hria. Isua bulah mi an awm chuan thuawina nun an nei ṭhin a, an nun an control thei ṭhin a ni. Aw. Zirtirte kha Isua bulah an awm tlat a, engmah nei nei lo mahse, Lal Isua hnenah an va thlen a, tihsak theitu Isua hnenah ani in tih dan tur a lo hriat takin tiin an thlen a. Lal Isua lah chuan, "Nangnin ei tur pe rawh u," a lo ti ta daih mai si a. Aw, mihring lam thlirna aṭang chuanin, kan zirtirtu pawh hi a ti lutuk deuh a ni, min ti mah mah deuh a ni, tihna tur chance kha a tam em em, han lungawi lo, han tih tauhna tur, ka zui peih tawh lo, han tih maina tur, mihring lamah chuan a tam a ni. Mahse, engati nge an lungawi lo lo miah lo kan tih chuan Isua bulah an awm tlat. A palina, mipa naupang ṭangkaite kha. Isuan, "Nangmahnin ei tur pe rawh u," a tih khan, an zingah ei tur a awm leh awm lo zawt chhuaktu an awm. Chu chu tu nge kan tih chuan, Johana ziakah kan hmu a, Johana ziakah khan min hrilh a. Andria hian tu nge ei tur pai che u tiin a zawt kual vel ni ngei tur a ni a. Chutia a zawh kual vel takah chuan mipa naupang te khanin a lo pai chhangper panga leh sangha pahnih kha a lo pai ta a. Isua hnenah a thlen ta a. Andria hian a va tlem ve. Hengte chu eng tham mah a ni lo ang a, a ti miah lo. A hmuh ang ang kha Isua ke bulah a thlen a. Aw. Mipa naupang pawh hian a nei chhun chu ui ṭit ṭet lovin a lo pe ve tawp mai a. Naupang thil phal tak a ni. Hei hian entir neia ka hriat chu, mahni neih ang ang, aw, mahni kawl ang ang, a ropui emaw, ropui lo emaw, a tlawm emaw, Lal Isua kuta pe phal te chu Lal Isuan a lo tihpunsak ṭhin. A van ropui em tiraw? Mahni neih ang ang, mani ta kan ni ang ang, aw, kan ni ang ang chhuan tur awm miah lo, aw, engmah nei nei lo. Mahse, Lal Isua hnena thlen phal, Lal Isua hnena pe phal te chu Lal Isuan a lo tihpunsak ṭhin a ni. Lal Isua tihpun duh tur thil pai, Lal Isuan a malsawm duh tur paitu nun nei hi kan nunin a mamawh em em a ni tih kha vawiin kan sawi leh duh bawk. A pangana Andria hi a fak awm khawp mai a. Mipui khatiang zozai zingah kha chuan kha mipa naupang te khan chhang pha a, chu chaw kha lo pai eng ang mahse, aw, ama pual chuan phawrh chhuahna chang a hre hauh lo vang. Lo zawt chhuaktu, aw, lo ti tlangneltu an awm a ngai a ni. Tin, hmangchang hria pawh ni sela, kha naupang te khan a lo au chhuahpui a rinawm lo va. Andria hian tunge chawfun pai in awm em? Tiin a zawt kual vel ni ngei tur a ni. Zirtirte zing aṭang khan. Mipui khatiang ziat karah kha chuan naupang te kha chuanin a thil pai kha chu a ngawih bopui mai mai ang. A nachang pawh a hre dawn lo a ni. Mahse, Lal Isua ke bul tlem hle mahse, aw, Lal Isua ke bul a rawn thlen chuan kan hriat tak ang khan ṭangkai tak a lo ni a. Kohhran ho zingah pawh hian maw, mi langsar lo, biru zawk, aw, nia kan hriat te, Lal Isua bula hruai thlen an nih hian midang tan malsawmna ropui tak an ni ṭhin a. Tin, chu mai ni lovin mi ṭangkai lo zawk nia kan ngaih te, aw, committee member zinga tel ve ngai miah lo te, mahse inkhawm ṭhulh duh chuang miah lo ang chi te. Ṭangkai lo zawk nia kan hriat tam tak te hi kohhran tinungtu, kohhran chawmtu, thlarau lama kohhran a thih lohna tura ṭhahnem ngai taka lo ṭawngṭaitu, kohhran a nun theihna tura lo bei fan fantu te an ni zawk ṭhin a. A chanvo chelh chelh zawka te hi, kohhran a langsar zawk zawka te hi a ti ṭhuan awptu, a ti chak lotu kan lo ni zawk fo ṭhin a ni tih kha kan rilru awm sela, chu chu min zirtir niin ka hria. Tichuan a parukna nu leh pa pawimawhna helaiah hian a lang a. Kan ngaihtuah ngai em chu ka hre lo va. Mak deuh mai chu, he mipui 5000 hrai chungchangah hian nichina ka thuhma kan sawi tak ang khan, hruaitu mawhphurhna a lang a, nu leh pa mawhphurhna a lang a. Tin, thil dang te pawh a lang ṭeuh mai a, kan sawi seng lo vang a. Helaiah pawh mipui 5000 hrai chungchanga kan hmuh hman lo tur thil pawimawh tak mai Bible-ah chuanin a lang chiah lo na a. Hetah hian nu leh pa pawimawhna chu kha mipa naupang kha, a nu leh pa kha, nu leh pa vantlang chung lam, nu fing, pa fing an ni tih a hriat em em. Enge a chhan? A chhan a awm a ni. Mipui khatiang ang zozai zingah khan, aw, mahni fate chaw pai tirna chang hria kha anmahni chauh an ni. Mipui kalkhawm ho kha, helai hi a thlarau lam zawng tak pawh han sawi a chak awm em em mai a. Amaherawhchu, vawiin kan sawina ki nen a inan lo vangin kan sawi lo ang a. Naupang ei tur pai tirna chang hria, mahni fate ngaihsakna chang hria, mipui khatiang ang zat karah khanin, a nu leh pa kha an fak awm thlawt a ni. Midang khang zawng zawng nu leh pa tam tak khan a nachang an hre lo. Mahse, anni chuan a fapa an rilṭamna, an rilṭam an hlau. Chaw an pai tir. Chu mai a ni lo. Lal Isua hnena a zirtirte ngaithla turin tirna chang an hria a ni. A pawimawh khawp mai. Vawiin hian kohhran member, kohhran hruaitu ni, mahni fate, aw, mahni fate kohhrana seng luhna chang hre miah lo pawh hi kan awm ṭeuh mai thei ni. Mahni fate kohhrana inhman tirna chang pawh hre lo pawh hi kan awm ṭeuh mai thei. Mahni kohhrana tui ve viau si, mahse mahni fate erawh kohhrana tui hlei thei der lo pawh kha a awm ṭeuh thei a ni. Mahse anni chhungkua hi chu an fel tlat. Helaiah hian zir tur tam tak kan nei awm e. Nu leh pa smart tak, mahni rilrua awm awm au chhuahpui phawng phawng chi chu an nih hmel lem lo a nih. Vang chuan nu leh pa tu, in fate, in pasalte, in nupuite an chhuah vah hian eng nge in pai tir ṭhin? Isua malsawm duh tur thil in pai tir ngai em? Isua malsawm duh tur thil in rawn hawn tir ngai em? Nge Isua malsawm duh lo tur thil hawn turin an chhuah vah hian kan nawr ṭhin? Khum lai zawla kan titipui a, Isua malsawm lo, Isua malsawm duh lo tur thil hi kan infak fo em, nu leh pate? Kan inngaihtuah chian a pawimawh khawp mai. A pasarihna, mipa naupang kha tuman a hming an hre lo. Bible-ah hian hming a lan tam tehlul nen ti rawh u. Mi chi tin mi chi tang hming a lang a, mahse, Lal Isua hnathawh tihpuitlin awlsamna tur leh Lal Isua chawimawia awm theihna tura chhangper panga leh sangha pahnih paitu mipa naupang erawh a hming a lang miah lo. Helai pawh hian zirtir a neiin ka hria keimah chuan. Pathian rawngbawla ṭangkai ve viau kan inhriatna te, kohhran tana thawhlawk ve viau kan inhriatna zawng zawng te kha record bu-ah leh media velah chuan a chuang lo a ni mai thei. Aw. Kan rawngbawlpuite hming an lan lai kan hming chu a lo lang ve lo a ni mai thei. Mahse, a pawimawh zawk chu maw, van lamin a record khi a pawimawh zawk. He khawvela record-na bu leh social media ai chuan vana record-na bu-a kan hming ziak khi a pawimawh zawk a ni. Vawinia chu chu kan rilru awm sela. He mipa naupang hi a hming a lang lo. A ṭangkai tehlul nen a hming a lang lo. Mahse, hming lang lo mahse maw, a rawngbawlna hi a ropui tlat. Chuvangin lang lo lama rawngbawlna hi a ṭangkai ṭhin a, a chak zawk ṭhin a, a hlawk fo ṭhin a ni. Chu chu he mipa naupang nunah hian kan hmu a, rawngbawlna hian Isua, Lal Isua hming lang lo lama rawngbawlna chuan Lal Isua hming a lang sa ṭhin a, chu chuanin chakna min pe a, chu vek chuan rawngbawl leh zel chakna, aw, tih leh zel chakna min pe a ni. Hming langna chinah chuan, kan hming a lan ve tawh lo chinah chuan tih ve zel kan peih miah lo. A pariatna, engmah nei lo ten ei tur an sem. A pui hle mai ti rawh u. Engmah nei lo zirtirte khan ei tur an sem a ni. A pui khawp mai. Peter leh a ṭhiante kha kut ruak mai an nih avangin an hawi hil hle a ni ti rawh u kan hria. Mipui hnena ei tur semtuah an ṭang leh lawi si a. Mahni tawka ngah inti, mahni tawka fel inti, mahni tawka muk inti khan han sem khanglang selang chuan an daih lo ang a, an mualpho ngei ngei ang. Ei tur anmahnin pek turin an nei lo a, saruak mai an ni tih an inhriat chian em avang khan Lal Isua hnenah an va tlu lut a. Hei hi lawm pawimawh em em chu. Tling leh fel inti ten Pathian rawng kan bawl a. Mahse, tling lo leh fel lo, engmah nei lo nia inhria te chuan Lal Isua an intu lut a. Saruak leh pachhia, mahni lama chhuan tur engmah nei lo tih inhre chiang te hi Lal Isuan a mal a sawm duh, a hman duh, a mi ṭangkai, a pasalṭha te chu an lo ni zawk ṭhin a ni. A pakuana, tute nge ei tur semtu tur chu kan hria. Kohrana chanvo neitu zawng zawng te, rawngbawlna fawng vuantu zawng zawng te hi ei tur semtu tur te chu kan ni. Kohran chhunga chawpetu kan awm a pawimawh a, chawpetu kan awm loh chuan kohran member ten pawn lamah chaw an zawng ṭhin a ni. Kohran ina mipuiin a chaw an zawnna hmun tur chu kohran chhung a ni a. Kohran chhungah chaw an hmuh loh chuan kohran pawnah chaw an zawng ang a. Maw, an hmu hmu an ei ang a, an puar emaw an ti laiin chaw ṭha lo an ei a lo awm a, an natna thlentu a ni fo ṭhin a nih. Chuvangin chaw petu tur te chu kohrana chanvo neitute, kohrana mawphurna neitute hi kan ni a. Kalsualna laka venga thlarau lam chaw tak sem chhuah thei hi kohran hruaitu, kohran a mawphurna cheltu zawng zawng tena kan tih tur a nih. Chuvangin engtik lai pawh sem chhuak thei Isua bula rawngbawltute hi kan awm reng a poimaw a nih. Sawmna a tawpna a lut ta ila, mipui chanpual ve thung. Kan sawi tak ang khan hruaitu chanpual, mipui chanpual, family, nu le pa mawphurna he bung, he lai bawr velah hianin a awm kim vek mai a nih. Mipui an buai lo, khati khawpa mipui tam si kha. Aw, ei le in zirtirten an sem khan an buai miah lo a nih. Vawinia keini chu ruai kan ṭhe tak ngial pawhin, aw, dawh hmasak inchuin, aw, thil thlawn pek a awm lek phei chuan chan lo hlauin, aw, a hruaitu tute a chan lo hlau hlau kan ni leh ṭhin leh nghal a. Mahse, Lal Isua bula awm mipuite hi chu an buai miah lo. Isua bula chuan buaina a awm tlat lo a nih. Engatinge kan buai ṭhin? Isua kan hnena awm lo em ni? Kan inngaihtuah chian a ngai, mipuite pawh. Lal Isua kiangah chuan mahni hmasialna a awm lo va, duamna ten hmun a chang lo a nih. Heng duamna te, hlepruk duhna te, a eng eng emaw te hian kan thinlungah hmun laili ber a chan ṭhinna chhan chu maw, Lal Isua kiangah, Lal Isua bulah kan awm lo vang a nia. Isua bulah, Isua keimahni a lal ber lai chuan hetiang duamna te pawh kan hneh ve ṭhin kha ti ro. Hlepruk duhna te pawh lo lang ve ṭhin mahse, Isua keimahni a awm chuan kan duh bik lo kha ti ro. Chuvangin Isua kan hlat hian kan duh loh thil kan ti ṭhin a nih. Isua bulah kan awm chuan kan buai ngai lo, kan thla a muang ṭhin. Aw, ei tur rilṭam pawh ngaihtuah chang lovin kan awm ṭhin. Mahse, Isua bulah chuan kan hriat loh laiin Lal Isuan ei tur min lo pe zawk a nih. Chuvangin vawinia hian Lal Isua bula kan awm a poimaw a. Engmah nei lo zirtirten an sem ang khan, nang leh kei pawh hian kohran mipuite ei tur, nangnin ei tur pe ro, Lal Isuan a ti hi kan lo sem ve thei dawn a nih. Isua kiangah, Isua bulah kan awm chuan, nangnin ei tur pe ro, pek tur nei lo zirtirten an sem ang khan, vawinia kei nang kan za hian Lal Isua hnenah kan awm chuan maw, ei tur nei lo te hian Isua zarah kan pe mai dawn a nih. A thu kan sawi te, Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Hla ka rawn thlang ang a, Aw Pathian, nang lal ber i nih, tih kha ṭawngṭaina in kan sa dawn nia aw, ṭawngṭaina hla tana. Tichuan he thu lo ngaithla, live sermon lo ngaithlatute zawng zawng pawhin ṭawngṭaina nen kan sa dawn nia. Aw Pathian, nang lal ber i nih, tih kha kan sa ang a, kan sak zawh malsawm ṭawngṭaina in kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Keimahni min veng thei. Amen. Ropui e. Hmu thei lo, che thei lo, chatuana ropui, iengkim ti thei kan Lalpa Isua Krista ṭhatna, Pa Pathian hmangaina, Thlarau Thianghlim awmpuina le kaihruaina nuom tak chu vawinia hei online inkhawm chhimtute zawng zawng chunga hian a tharin lo thlengin lo um zel raw se.